بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ди тефсир дерсхэм япыдощэжыр икӏи سورة الزمر абы дыхуежьа. Абы ипэкӏэ Сад сурэм дыхэта, абы ипэжкӏэ Сафат сурэм дыхэта, абы ипэжкӏэ сыт хуэдэ сурэ? Ясин. Аз-Зумар мы сурэ лъапӏэм цӏэуэ зэрихьэр. Аз-Зумар жиӏэм гуп, гупхэр жиӏэурэ. Ар икӏи а сурэм и кӏэм дей къыхэща а гупхэр. Васикъэ аллазина Васикъэ аллазина кафару иля джэхьэннэмэ зумара, жеӏэ. Псори, псори зэфӏэкӏа иужькӏэ, иужькӏэ гуп-гупу зи фӏэщ мыхъуахэр жыхьэнмэм яхунущ. Мыдкӏэ васикъэ аллазина ттакъэу раббахум иля лджэннэти зумара, Тхьэм щышынахэр, фӏэлӏыкӏыныгъэр зиӏахэр, ахэр жэнэтым яшэнущ. Мис ар абыкӏэ еухыж. Мис а псалъэр, а Зумэр Къурӏэным абдей закъуэра къыздыхэщар. Абы ипкъ иткӏэ цӏэр сурэм фӏащащ ар. Нэгъуэщӏ цӏэ гуэр иӏэу пщӏэрэ а сурэм? Жытӏатэкъэ нэгъуэщӏ зыгуэр? Аль-Гъурэф жиӏэу. Гъурэфым сыт къикӏыр? Пэшхэр, унэхэр жиӏэурэ. Ауэдэу фӏэзыща щӏэныгъэлӏи щыӏэ, ауэ къызэрацӏыхур модрейра. Ауэ фымыщӏэххэу Къурӏэн гуэрхэр къыфӏэрыхьэнкӏэри хъуну ауэдэу иту. Сурэм и цӏэу, е и кӏэм дей, псалъащхьэм дей ауэдэу иту. Мис а сурэхэм я цӏэр щумыщӏэми дей зэмыщхьу къызэрыкӏуар къыбгурыӏуэкъым ар. Мыдэ Къурӏэнхэр зэтемыхуэура жыпӏэнкӏэри хъуну. Къурӏэнхэр зэтемыхуэура, мыдэ уэ уи щӏэныгъэ нэмысура, абы теухуауэ зэхыумыхауэ ара. Гъурэфри къыхэща а сурэм, ауэ абы и закъуэкъым къыздыхэща, нэгъуэщӏ щӏыпӏэми къыщыхэща. Ауэ абыкӏэ къацӏыхукъым ар. Мы сурэр зэрыжытӏауэ кӏэщӏу дыблэкӏыжыну а жытӏахэм. Мэккэ къеха сурэхэм ящыщ Мэккэ къыщехакӏэ ар зытеухуар фощӏэ, нэхъыбэу лъабжьэр гъэтӏылъынра. Лъабжьэр щыӏэмэ, адэкӏэ адрейри къыкӏэлъыкӏуэну, ауэ лъабжьэр щымыӏэмэ, сыт адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэну? Лъабжьэншэу адэкӏэ укӏуэнура? Лъабжьэр сыт? Лъабжьэр фӏэщхъуныгъэра, лъабжьэр Аллаху Тэхьэлам и гъэзэкъуэныгъэра? Сурэр къапщтэрэ и пэм щӏэдзауэ уеджэу щытмэ, и пэм щӏэдзауэ и кӏэм нэс уеджэу щытмэ, псори зы ӏуэхугъуэ закъуэм теухуащ жыпӏэ мэхъу. Сыт? Мис а фӏэщхъуныгъэ ӏуэхура Аллахь Тэхьэлар гъэзэкъуэн, мис абы и ӏуэхур зэрыхьэлъэр, зэрыиныр, зэрымыцӏыкӏур къыхэгъэщын. Къытригъэзэжурэ, къытригъэзэжурэ, зэ зы лъэныкъуэкӏэ, зэ нэгъуэщӏ зы лъэныкъуэкӏэ, зэхуакум зыгуэр къыдэувурэ, мыр мыуэдэу щыту щытмэ, нтӏэ мыуэдэу хьэ щымытрэ, мыбы хьэ фемыгупсысрэ жиӏэурэ псори зыхуигъэкӏуэжыр Аллахь Тэхьэлар зэрызакъуэр, абы и закъуэу бгъэдэтын зэрыхуейр, хуэпщылӏын зэрыхуейр. Къурӏэным и пщӏэр къыхигъэщу япэщӏыкӏэ ирегъажьэ. Мис мы Къурӏэныра псори зэрытыжри. Итӏанэ, мис а жытӏа фӏэщхъуныгъэм и ӏуэхур къытригъэзэжу кӏуэцӏрокӏ. Аллахь Тэхьэлар зэрызакъуэр, абы зыгуэр гъусэ хуэпщӏыныр, ӏыхьэгъу хуэпщӏыныр хьэдэгъуэдахэу зэрыщытыр. Мыдкӏэ щхьэусыгъуэ гуэрхэр зыхуащӏыжурэ дэ Аллахь Тэхьэлам гъусэ хуэтщӏура, е Аллахь Тэхьэлам и пӏэ нэгъуэщӏ идгъэувура, е Аллахь Тэхьэлам нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэр нэхъ тфӏэфӏура, атӏэ мыуэдэ щхьэусыгъуэкӏэ мыр тщӏэуращ жаӏэурэ Алыхьым имыда дыдэр, мис Алыхьым гъусэ хуэщӏын жыхуиӏэр ялэжьым мис ауэдэу къыхощ. Абы дытепсэлъыхьыну Алыхьым жиӏэм нэхъ зэпкърыхауэ. Нэхъ хэхауэм дежым дэ ипэ дыдэм дей къыхощ Аллахь Тэхьэлам, Аллахь Тэхьэлар нэхъ зыхэӏэтыкӏа дыдэ хужыпӏэну, абы езым зыгуэр къытехъукӏа хуэдэу, абы бын иӏэ хуэдэу, мис апхуэдэ гуэр. хужыпӏэнур? Ар жызыӏэхэм теухуауэ Аллахь Тэхьэлэр хуэшхыдэ, хуэпсалъэ цӏыху хужаӏэ щӏэныгъэлӏхэм ауэдэ. Аллахь Тэхьэлэм хуэшхыдэм и унэм дауэ узэрыщӏыхьэнур жиӏэу хъыбар гуэрхэр щыӏэщ. Адэкӏэ Аллахь Тэхьэлэм и закъуэныгъэр къуигъэщӏэн щхьэкӏэ мы и щхьэмкӏэ щыӏэр хэт къэзыгъэщӏар, и лъабжьэмкӏэ щыӏэр хэт къэзыгъэщӏар, уэр дыдэр хэт укъэзыгъэщӏар, уи къэгъэщӏыкӏэми хэлъ гъэщӏэгъуэн, гъэщӏэгъуэну хэлъхэм еплъ, егупсыс. Псори Алыхьра къэзыгъэщӏар. Нтӏэ, арауэ щытмэ, сыт мыдрейхэм къикӏыр? Мыдрей фызэджэхэм, фызэлъэӏухэм, къэвгъэсэбэпхэм къикӏыр сыт? Хьэмэрэ фыгузэва иужькӏэ, фыгужьея иужькӏэ Алыхь Тэхьэлэра фызэлъэӏур? Ауэ фи ӏуэхур тынш хъужа иужькӏэ мыдрейхэр аргуэру фигу къокӏыж. Абыи сыт къикӏыр? Гузэвэгъуэм дей Алыхь Тэхьэлэр къэвгъуэтыжу, мыдрей щытыншым дей нэгъуэщӏыпӏэкӏэ зыфшиижу. Мыбы, мыбыхэм дыщеплъым дей, дыщеджэм и дей, моуэ къызэрыгуэкӏ къудейуэ ахэм я гупсысэр сыту кӏэщӏт, сытуи мыхьэнэншэт, сытуи акъылыншэт жыпӏэу зыгуэрхэр уигу къэкӏынкӏэри хъун, ауэ ауэдэ дыдэу щыткъым ар. Нэгъуэщӏ зыгуэри уеплъ мэхъу абы. Абыкӏэ жысӏэну сызыхуейр, нобэ дэ ди зэманым дыкъакӏуэу щытмэ, нобэ щыӏэ абы ещхь гуэр, нобэ диӏэ дэ ауэдэ зэхэтыкӏэ гуэр жыпӏэу щытмэ, умыщӏэххэу абыхэм яхэлъа гуэр тхэлъу, умыщӏэххэу а аудизрэ имыдэу Алыхь Тэхьэлэм къигъэкӏуар дэ тхэлъу къыщӏэкӏынкӏэри хъуну. Арамэ, дэри иджы ди акъылым, ди акъылым шэч гуэр къыхуэтхьыжын хуей. Сытмикӏи, Алыхьым и гъэзэкъуэныгъэм хуабжьу трегъэчыныхь мы сурэм. Зэ зы лъэныкъуэкӏэ къыбгъэдыхьу, зэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къибгъэдыхьурэ цӏыхур игъэсысу, зэгупсысыж, зыгъэщӏэж. Мыдрейхэр псори пцӏыщ, пэжыр зыщ, хьэкъыр зыщ жиӏэу игъэкъабзэу, хъуреягъыр игъэкъабзэу, игъэкъабзэурэ Алыхь Тэхьэлэм и закъуэ убгъэдишу. Ауэ а гъэзэкъуэныгъэ жыхуиӏэр, мис а ла илахьэ иллаллахь жыхуэтӏэр, ар ӏуэху къызэрыгуэкӏым, ӏуэху цӏыкӏум, ӏуэху джэгум, ауэ сытмикӏи ла илахьэ иллаллахь е зэщэрэ дэ нэхъ ди жыӏэкӏэу ла илахьэ илэлыхь жыдори доухыж, лӏо къикӏыр абы. Ар ауэдэу иухыу йожьэжрэ зэщэ нэмэз щыгъэм дей нэмэз щыгъэ ирибгъэжэну зэщэрэ е ауэ сытмикӏи Бзэгум къытелъадэрэ текӏыжыну. Ауэдэу ӏуэху цӏыкӏуу щыткъым ар. Ар ауэдэу щытатэмэ, ауэдизу тригъэчыныхьынутэкъым Аллаху Тэхьэлэ. Атӏэ, гъащӏэ псори абы епхыжауэра, уэ уи щыӏэныгъэри, уи щымыӏэныгъэри икӏи уи къелынри, уи къемылынри псори абы епхыжауэ щытщ, мис ара ауэдизыр абы щӏытригъэчыныхьыр. Цӏыхум Аллаху Тэхьэлэр щигъэзакъуэм и дей, Алыхьыр закъуэу Тхьэуэ къыщилъытэм и дей, абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр сэ сызыхуэлажьэри, сэ си щхьэр зыхуесхьэхыр икӏи, сэ сызэдаӏуэр икӏи, сэ си гъащӏэр зытесщӏыхьыр икӏи, сэ си хьэлыр зытесщӏыхьыр икӏи, псори Аллахь Тэхьэлэра, абы и арэзыныгъэра. Ар арэзымэ, ар сщӏэну, ар мыарэзымэ, ар къигъэгубжьынумэ, ар сщӏэну. Псори абы иупхыжа, абы щупхыжакӏэ мыдрейхэм псоми къабгъэдэпхауэра, мыдрейхэм псомикӏи апхуэдэ ябгъэдэлъ жыпӏауэра. Мы дунейр Алыхьым къыщигъэщӏакӏэ, мы дунейр моду дахэу игъэпсауэ, псори зэблэкӏыу щищӏакӏэ, А дунейм езым и кӏуэцӏкӏэ тет цӏыхухэм я зэхэтыкӏэр икӏи игъэпсыну, ауэдэ дыдэу дахэу зэхэтын папщӏэ дин къаритыжа. Мы дунейр езыр зэ ди ӏуэху хэмылъу зокӏуэ. Ауэ дэ ди ӏуэху хэлъу, иджы ар дэ хуитыныгъэ къыдитам ипкъ иткӏэ, абы и кӏуэцӏкӏэ дызекӏуэн папщӏэ а шэригьэтыр, а диныр щыӏэжын хуей. Мис ахэр псори зэрызэпыщӏэжар, мис а Аллаху Тэхьэлэм и гъэзэкъуэныгъэ жыхуиӏэм абы къыхокӏ. Алыхьыр Тхьэуэ, Тхьэ закъуэу уи фӏэщ хъуу щытмэ, мис абы къыхэпхыну ар. Алыхьыр Тхьэ закъуэу псори къызэригъэщӏар, уэри уахэтыжу уи хъуреягъым щыӏэри Алыхьым къызэригъэщӏар уи фӏэщ быдэу, уи фӏэщ щыхъуам и дей. Псори псоми уепхауэ, псори къопхауэ, псори ууейуэ, псоми уарейуэ, псоми уи ӏуэху хэлъу, зыгуэрым мис ауэдэу щыт мэхъу. Ауэдэу ӏуэхум уегупсысу щытмэ, мис итӏанэ нэгъуэщӏу уеплъыну и хъуреягъым плъагъуу. Зэран ухъунукъым, зыгуэр пкъутэнукъым. Зыгуэр зыгуэрым лей епхыну щытмэ, мыри Алыхьым къигъэщӏа, мыри Алыхьым хуолажьэ, мыр мы дунейм зытетым зыгуэр хэлъщ, мыбы зы ӏущагъэ гуэр хэмылътэм Алыхьым ар къигъэщӏэнтэм, жыпӏэу нэгъуэщӏ зыгуэру ӏуэхум уеплъ мэхъу, ауэ псорикӏи зэпыщӏэжа. Ауэ нэхъ нэхъ иныжу, нэхъ куужу ӏуэхум хэлъыр цӏыхур цӏыху зыщӏыжыр-тӏэ и гура, и псэра, и кӏуэцӏыраӏым. И псэрауэ щытмэ, цӏыхур зоупщӏыж-тӏэ, сэ сыхэт? Мыбдеж сыщӏыщыӏэри сыт? Мис абы и жэуапыр дэнэ къыздикӏыр? Мис Алыхьым и гъэзэкъуэныгъэм къокӏ, Уэ Алыхьым урипщылӏ, уэ Алыхьым укъигъэщӏа, Алыхьым укъигъэщӏа цӏыхуу къэпцӏыхун папщӏэ укъэзыгъэщӏар, а къэпцӏыхуам и хабзэм утету мы дунейм утетын папщӏэ. Мис ар пфӏэкӏуэду щытмэ, гъащӏэри пфӏэкӏуэдауэра, гъащӏэм и купщӏэр пфӏэкӏуэдауэра? Сыт къохъулӏауэ щыту щытми, мы гъащӏэм мис а купщӏэр пфӏэкӏуэдам псори пфӏэкӏуэда. Ар зэщхьыр зыщӏыпӏэ унэ, унэ гуэрым щӏагъэхьа, ауэ щӏыщӏагъэхьари имыщӏэу унэм щӏэлъхэр зэрегъэзахуэ. Дэ мыбдеж сыт гъэувын хуейми егъэув. Иужькӏэ сыт щӏэпщӏар? Жаӏэу щытмэ, сщӏэкъым. Мис абы ещхь мэхъу зыгуэркӏэ. Аллахь Тэхьэлам цӏыхур къабзэу щыбгъэдэтым и дей, Аллахь Тэхьэлар закъуэу Тхьэ закъуэу зэрыщытыр и фӏэщ быдэу щыхъуам и дей, псори и пӏэ йоувэж. Тхьэр Тхьэ, цӏыхур цӏыхущ. Цӏыхур Тхьэм и пӏэ иригъэувэнукъым, Тхьэри цӏыхум и пӏэ иригъэувэнукъым. Зыщышынапхъэр ещӏэ, зыщыгугъуапхъэр ещӏэ, зэдэӏуапхъэр ещӏэ, и гур зыпыщӏэн хуейрикӏи ещӏэ. Мис ахэр псори зэгъэзэхуауэ цӏыхум и ӏуэхур щыщытым и дей, мис итӏанэ гъащӏэр дахэ мэхъу, екӏу мэхъу, цӏыхур мэтынш сыт и лъэныкъуэкӏи. Щытмэ, цӏыхур нэхъыбэу Бэлыхь хэзыдзэр а зи гур зримыпхын хуейм ирепх. Зыщышынэн хуэмейм щошынэ, зыщыгугъын хуэмейм щогугъ, мис абы ипкъ иткӏэ зэхэзехуэ мэхъу и гур. Мис ахэр псори мис а тэухьидым, Алыхьым и гъэзэкъуэныгъэм къыхокӏыж. Сыт пщӏами, сыт блэжьами, сыт хуэдэ ӏуэхуфӏ псапэ къэпхьын уи гугъэу блэжьами, къыпӏысхынукъым, къабыли сщӏынукъым. Сэ Сэр щхьэкӏэ умыщӏамэ, сэ си цӏэкӏэ умылэжьамэ, къыбжеӏэ Аллахь Тэхьэлам. Ауэдэу щыщыткӏэ зыри къимыкӏыура мыдрей жэщи махуи гугъу зедгъэхьу, ауэ Аллахь Тэхьэлам пымыщӏауэ щытмэ, кӏуэдыжынумэ, сыт абы къикӏыр? Цӏыхур мис ауэдэу нэгъуэщӏым и гур ярипхыным и мызакъуэу, нэгъуэщӏхэр тхьэпэлъытэ ищӏыным и мызакъуэу, абы нэ нэхъ шынагъуэжу зыгуэр хэлъщ цӏыхум. Езыр Езым тхьэ, тхьэ зищӏыжыныр, тхьэпэлъытэу зыкъилъытэжыныр. Ар дауэ гъэщӏэгъуэн, хьэдэгъуэдахэ икӏи дыхьэшхэн жыпӏэнкӏэри хъуну, ауэ умыщӏэххэу дыщытынкӏэри хъуну. Цӏыхур езым и щхьэзыфӏэфӏыныгъэ жыхуиӏэм, езым фӏэфӏымкӏэ фӏэкӏа емылэжьу щытмэ, езым фӏэфӏыр диным къыщыкӏуам техуэу щытмэ, илэжьыну, Темыхуэу щытмэ илэжьыну абы къикӏыщт, абы къикӏыр абы дин зэрихьэураӏым, атӏэ езым фӏэфӏымкӏэ зекӏуэра, мис а езым и фӏэфӏыныгъэ, и щхьэзыфӏэфӏыныгъэ жыхуиӏэр тхьэ пэлъытэ ищӏауэра абы, и щхьэ хуэлэжьэжура, и щхьэ хуэпщылӏыжура. Мис ар нэхъ шынагъуэ дыдэу цӏыхум къыщыщӏхэм ящыщщ. Мис ахэр къыдгурыӏуэу щытмэ, мис итӏанэ Нэхъ къыдгурыӏуэну, япэм щыӏахэм я тхьэнэпцӏ жыхуиӏэр, ауэдэ дыдэу щымыӏэми нэгъуэщӏ зыгуэру щыӏэ хъуа иджы. Кӏуэдаӏым а ширкыр, а ширкыр щыӏэ иджыри икӏи нэгъуэщӏ сурэтым иувауэ. Ауэ нэхъ къызэрыгуэкӏыуи урихьэлӏэнкӏэри хъуну а ширкыр зылэжь. Езы сурэм дыхуежьэн Тхьэм жиӏэм ахэм ар тӏэкӏу дигу къэдгъэкӏыжауэрэ блэкӏар. Езы сурэм и пэублэм нобэ дыкъеджа нэмэзым. Зэрыжытӏауэ Къурӏэн лъапӏэмкӏэ иубла, Тэнзилул китаби мин Аллахил азизил хьэким жери. Тхылъыр, тхылъыр Къурӏэнра къезыгъэхар, къыздикӏар Алыхьу лъэщу ӏущым и дежщ. Ара абы къикӏыр, Тэнзилул китаби мин Аллахил азизил хьэким. Иджы дэ уэ а тхылъыр къыпхуедгъэха, а тхылъыр хьэкъ защӏэкӏэ зэхэлъщи, жи. Абыкӏэ дыпхуэупсащи, Аллахь Тэхьэлам къабзэу бгъэдэт, нэгъуэщӏым а ӏибадэтыр хуомылэжь, жери бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыжреӏэ, абы къыжриӏар дэрикӏи къыджиӏэуэрэ. Сыт ауэдэу къабзэу абы бгъэдэтыну щӏыхуейр? Псмэ, нэгъуэщӏ идэнукъым Аллахь Тэхьэлам. Ала лиллахи динул халис. Ауэ мыдрейуэ нэгъуэщӏхэм хуэпщылӏхэм, хуэлажьэхэм щыхуэпщылӏкӏэ, щыхуэлажьэкӏэ дэ мыбыхэм дащӏыхуэпщылӏыр Алыхьым мыбыхэм я лъэныкъуэкӏэ, я гъуэгукӏэ гъунэгъу дыхуэхъун папщӏэщ, жаӏэ. Нэгъуэщӏу щытмэ, Алыхьыр ди фӏэщ мэхъу. Ар щыӏэщ псом нэхърэ нэхъ ин, нэхъ лъагэ, нэхъ лъэщ. Ауэ абы гъунэгъу хуэзыщӏын гуэр дыхуей дэ. Дэ езы гъунэгъу абы дыхуэхъуфым, аращи ди зэхуаку зыгуэр дэтын хуейщи, а зы закъуэра дэ къызыхэтхыр дэ мы Тхьэ жытӏэу дызыхуэпщылӏхэр дащӏыхуэпщылӏыр. Ауэ ар имыдэура, Аллахь Тэхьэлам ар мо а гъэзэкъуэныгъэ жыхуиӏэм щымыщыхуэрэ. Аращи, Аллахь Тэхьэлам абыхэм я ӏуэхур зэхигъэкӏынущ. Абыхэм я ӏуэхур зэхигъэкӏынущ жиӏэу щытмэ, игъэшынуэра? Абы зэхэбгъэкӏын хэлъым абыхэм я ӏуэху зэхэкӏа абы я ӏуэхур, ара? Ар щит, абы жыхьэнэмэм уишэну ара? Мис ара и пэублэр мыбы. Иджы Къурӏэн лъапӏэмкӏэ иубла абы и пщӏэр къыхигъэщ. Къызыбгъэдэкӏар икӏи абы и сыфэтхэр, абы и цӏэр жиӏэу. Абы и сыфэтхэм щыщым мыбдеж нэхъ къыхэдгъэщыну дызыхуейр Аль-Хьэким. Адыгэм сыт жаӏэ? Хьэчим жаӏэ. Лӏо Хьэким къикӏыр? А? Аллахь Тэхьэлэр лъэщу ӏущым жыпӏэ хъуну. Иджыри сыт къикӏыр фи гугъэр Хьэким? Хьаким жаӏэу зэхэфха? А? Хьакимыр тепщэра, унафэщӏра? Ещанэуи иджыри зы мыхьэнэ иӏэ. Псори зэгъэпэщауэ зырикӏи къыхуэмыту щыт жиӏэу, аль-мухькэм. Ари къокӏ, щыри къокӏ. Щымкӏи убгъэдыхьу щытмэ, псоми я тепщэ, жыпӏэу Къурӏэныр къапщтэу щытмэ, Къурӏэныр псоми я тепщэ. Ани сытми и унафэ ещӏ Къурӏэным. Япэм щыӏа тхылъхэми я тепщэщ ар, жери къокӏуэ. Щытмэ, япэм щыӏахэр абы итыр пэжми мыпэжми икӏи, е абы нэгъэсауэ зыгуэр имыту щытмэ, ар нэзыгъэсыжри икӏи Къурӏэнра. Мис абы ипкъ иткӏэ ар хьакимщ. Мыдкӏэ щыуагъи зыри хэмыту, сыт и лъэныкъуэкӏэ зэгъэпэщауэ зэрыщытым къыхэкӏкӏэ, хьэким, мухькэм жыхуэтӏара, ещанэр а ӏущыгъэ жыхуэфӏэра, ӏущу щытщ, Къурӏэныр ӏущыгъэ защӏэу зэхэлъщ. Иджы а щыри къыпхуихыну, къыпхуихыну, къыпхуихыну щытмэ, къикӏыу хъуар къипхын хуейуэра, псоми хуэпхьын хуейуэра. Иджы Къурӏэным мис апхуэдэу щытщ. И сыфэтыр. Ауэ Къурӏэныр езыр хэт зи псалъэр? Аллахь Тэхьэлэра. Къурӏэныр хэт зи сыфэтыр? Аллахь Тэхьэлэра. Аитӏур зэпыщӏэжа, къезыгъэхари, къехари икӏи. Ани Къурӏэным утепсэлъыхьмэ, езы Аллахь Тэхьэлэм утепсэлъыхьуэра. Къурӏэныр сыт и лъэныкъуэкӏи нэгъэса, щыуагъэ зыри хэт, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, къызыбгъэдэкӏар нэгъэсара, сыт и лъэныкъуэкӏи нэгъэсара, зыри зэщхь щымыӏэра. Ауэ нэхъри абы и пщӏэр нэхъ иӏэтыну Къыхегъэщ къызыхуригъэхар икӏи хэт цӏыхум псом яхигъэлъэпӏыкӏа Мухьэммэд сэллаллаху алейхи уэсэлэм къыхуригъэхар. Псори зэгъусэ хъужащ, къезыгъэхари, къригъэхари, зыхуригъэхари, псори лъапӏэ защӏэ зыхэлъ. Иджы мис апхуэдэу Аллахь Тэхьэлэр къыпхуэупсащ а фӏыгъуэмкӏи, мис абы ипкъ иткӏэ абы и фӏыщӏэ пщӏыуэ фэӏбудиллахьэ мухлисан лэху-ддин, диныр къабзэу бгъэдэлъхьэ абы, диным къикӏыр мыбдежым дей гьибадэтра, Аллахьым къабзэу бгъэдэт жиӏэурэ хуэблэжьым теухуауэ, ар ислъам ирехъу, ар иман ирехъу, ар ихьсан ирехъу, мис а лӏэужьыгъуищыр дощӏ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Аллахь Тэхьэлара зыхуэфащэр, ауэдэу убгъэдэтыну нэгъуэщӏи къабыл абы ищӏ. Иджы мыбдежым де нейтым и ӏуэхур занщӏэу уигу къокӏ. Алыхьым къабзэу убгъэдэтын жиӏэмэ сыт къикӏыр? Уи нейтыр къабзэ пщӏын жиӏэура? Уи нейтыр зытебухуэн Алыхьым ущыхуэлажьэм и дей нэгъуэщӏ къыхыумыгъэзэрыхьын. Абы и арэзыныгъэр къэплъыхъуу, абы и унафэм узэрытетыр къыхэбгъэщу, уигукӏэ къабзэу щытын. Аращи, нейтым ӏуэхур хуокӏуэж, хуэкӏуэжу щытмэ, занщӏэу уигу къэкӏыр а нейтым и хьэдисра. Ипэ дыдэу Аль-Имам Аль-Бухари рахьимахуллах и тхылъым иритха хьэдисра. Дэтхэнэра? А? Умар радиаллаху анху къиӏуэтэжа хьэдис Иннамал а'малу бин-нийят лэжьыгъэхэр псори зэлъытэжар нейтыращ. Яни псапэ къадэкӏуэнуми къадэмыкӏуэнуми Алыхьым къабыл ищӏынуми имыщӏынуми зэлъытэжар нейтыращ жиӏэурэ. Аращ, уи нейтыр къабзэу щытмэ, Алыхьым хуэгъэзамэ псапэ хъуну, къабыли хъуну, хуэмыгъэзамэ псапи хъунукъым, къабыли хъуну. Дунеягъэм щыщ гуэр къыхомыгъэзэрыхьын. Е а ӏибадэтыр щӏэблэжьым дунеягъэ ӏуэху хэмылъын, псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхухэр зыщыбгъэтхъуну, уи цӏэр дахэкӏэ жебгъэӏэну, уи цӏэр жамыӏэу щытмэ, къыпщымытхъуу щытмэ, умылэжьыну а ӏуэхугъуэр. Абы нэсу щытмэ, Хъухам ар мис ара ширк жыхуаӏэжри цӏыхухэр тхьэпэлъытэ пщӏауэра. Аращи, тӏэкӏу укӏэлъыплъыжын хуей, псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхур мэжджытым макӏуэ, нэмэз ещӏ. Ауэ цӏыхухэм гу къылъамытэу щытмэ, е сыту Дахэу нэмэз ищӏрэ е димыгъэхуу нэмэзым мэжджытыр, мэжджытым ирехьэлӏэ и нэмэзыр жамыӏэну щыту щытмэ, къэбгъэнэну щыту щытмэ. Аращ ширк хъужыр икӏи, аращ ширк хъужыр икӏи. Ауэ нэгъуэщӏ гуэрхэр щыӏэ. Ширк ди гугъэж е фэрыщӏагъэ ди гугъэж, ауэ ипэжыпэкӏэ ауэдэу щымыту. Мис ахэр тӏэкӏу зэщхьэщыхауэ щытын хуей. Дунеягъэ ӏуэху гуэр хэлъу, е уэ уи щхьэ ӏуэху гуэр хэлъу, ауэ итӏанэкӏи ар идэу, игъэкъабылу. Ар дапщэщ щыту щытмэ, псори щӏэпщӏэжыр Аллахь Тэхьэлара, ауэ къыпыту, къыгуэту зыгуэрхэр къокӏуэ. Е упэлъэщкъым уи псэм, уи гум. Ар хэту щытси, зыри пхуещӏэ. Мис апхуэдэхэм дей ар гуэныхь хъуӏым. Мис абы теухуауэ зы хъыбар Имам Малик рахьимахуллах къыбгъэдэкӏауэ. Имам Малик езыгъэджэжар хэт? И устаз нэхъ цӏэрыӏуэу щыӏэр хэт? Фцӏыхурэ? А? Рабиа жаӏэу зэхэфха? Рабиарэ езырэ зэдэуэн хуей хъуа а ӏуэхум теухуауэ. Зыгуэр къыщӏэупщӏат. Цӏыхур мэжджытым щыкӏуэм и дей Нэгъуэщӏыпӏэ мыкӏуэу, зэщэрэ, бэзэрым мыкӏуэу е нэгъуэщӏ ӏуэху, дунеягъэ ӏуэхукӏэ щӏыпӏэ мыкӏуэу мэжджытым кӏуэуэ цӏыхум къалъагъумэ нэхъ фӏэфӏщ, бэзэрым кӏуэуэ е нэгъуэщӏыпӏэ кӏуэуэ къалъагъу нэхърэ. Жерикӏи, мис апхуэдэ цӏыхум дауэ феплърэ жери къеупщӏащ. Упщӏэр къыгурыӏуа? Мэжджытым укӏуэу цӏыхум укъалъагъумэ, сыкъалъагъумэ нэхъ сфӏэфӏщ. Мэжджыт мыхъуу зэщэр е бэзэрым е нэгъуэщӏыпӏэ сыкӏуэу сыкъалъагъу нэхърэ, жери. Абы зыгуэр хэлъ жерикӏи къыщӏоупщӏэ зыгуэр. Арати, Рабиӏэм фӏэфӏ хъуакъым, жи, ар игъэдэха. Ахърэт ӏуэхум теухуауэ мэжджытым укӏуэу щыту щытмэ, ар цӏыхум зытебгъэлъагъуну, ар уэ къызэрыбдалъагъум щхьэ пфӏэфӏыну, Ар къекӏукъым, жиӏащ, ар къекӏукъым, ауэдэ гупсысэ уи щхьэм илъ хъунукъым. Ауэ Имам Малик абы арэзы техъуа, езым и гум лъабжьэу Алыхьым и цӏэкӏэ ежьауэ щыту щытмэ, нэмэз Алыхьым щхьэ сщӏынщ жиӏэу ежьауэ щытмэ, мыдрей къыпыт къыгуэту зыгуэр игу къэкӏамэ, ар ягъэ кӏынукъым, жиӏащ. Абы щхьэкӏэ мо а ихлас жыхуаӏэм ар зэран хуэхъу жерикӏи, дэлил гуэр къехь. Сыт хуэдэ дэлил? Ибрэхьим алейхьиссэлам хуэдэ дугьэ ищӏат ар, жеӏэ, Уэджгьэл ли лисана сыдкъин фил ахирин. Е Аллахь, цӏыхухэм я гум фӏыкӏэ сыкъинэ, жиӏа. Яни ягу сыкъэкӏмэ, фӏыкӏэ къыстепсэлъыхьу схуэщӏ, жиӏа. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, цӏыхухэр фӏыкӏэ къытепсэлъыхьмэ, фӏэфӏырат Ибрэхьим алейхьиссэлам. Ар игъэдахэу Къурӏэным къокӏуэ ауэдэ дугьэ зэрищӏар. Ар абы ещхь зыгуэркӏэ нетӏэ жытӏа а мэжджытым кӏуэ и цӏэ дахэкӏэ жаӏэнуӏэ цӏыхум. Е Муса алейхьиссэлам теухуауэ сыт жиӏар? Уэ алкъейту алейкэ махьэббэтэн минни. Цӏыхухэм фӏыуэ укъалъагъуу сщӏащ, Муса алейхьиссэлам къыжреӏэ, цӏыхухэм фӏыуэ укъалъагъуу сщӏащ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр езы Муси алейхьиссэлам цӏыхухэм фӏыуэ къалъагъумэ фӏэфӏынут абы. Ауэ ара пэтрэ зэран зыми хуэхъукъым ар жиӏэурэ. Аращи, ар цӏыхум и гум пэмылъэщу игу къокӏ, жиӏар. Мыдкӏэ шейтӏанри гъуэгум къытотӏысхьэ. Ауэдэ уигу къыщыкӏакӏэ, умыщӏэххэм нэхъыфӏщ а ӏуэхур, жери. Ари имыгъэщӏэну псапэр. Мис ауэдэ гуэр зигу къэкӏар а шейтӏаным иримыдаӏуэу, адэкӏэ зи ужь ихьар ирелэжь шейтӏанми, Я Аллахь, и уэсуэсэм сыщыхъумэ, жери, Аллахьым ирелъэӏу. И нетри кърырегъэщӏэрэщӏэж, жи, нэгъуэщӏ зыгуэр бетэмалу а къыхэзэрыхьа къыпыт къыкъуэкӏ жыхуэтӏэр лъабжьэ мыхъун щхьэкӏэ, лъабжьэ мыхъун щхьэкӏэ. Нэгъуэщӏуи хьэжым цӏыхур щыкӏуэм и дей, а хьэжым здэщыӏэм зыгуэр ищэ, зыгуэр къищэху хъунуӏэ? Пщӏэрэ ар? Хъуну хьэмэ мыхъуну? Хьэжым ущыӏэу. Сыт зыри жыфӏэӏыми? Хьэжым кӏуэ къыфхэт мы гъэм? А? Хьэжым кӏуэхэр е хьэж ӏуэху зи мурадхэр. Хьэж фӏэкӏа дымыщӏу дыкъэкӏуэжын жаӏэу пӏэрэ? Хьэмэ зыгуэрхэр къэтщэхун, зыгуэрхэр дэтшэн жаӏэу ауэдэ мурад гуэрхэр яӏэ? А? Ауэдэ мурад гуэр зимыӏэ кӏуэӏым. Псоми зыгуэр къыздахьыну, зыгуэр къыздашэну, ауэдэ гуэри къыпыт хуэдэ мэхъу. Ар зэран хуэхъурэ хьэжым? Хуэхъум ар зэран хьэжым. Абы езы Къурӏэным итщ ар, ягъэ кӏынукъым, абдежым де зыгуэр фщэми къэфщэхуми жерикӏи, а хьэжым теухуауэ. Уэ езыр ущӏэкӏуэр лъабжьэр Аллахь Тэхьэлам и арэзыныгъэр къэплъыхъура, ауэ модрейр къыпыт къыгуэту зыгуэр ӏуэхум хэтуэрэ ар зэран хуэхъу. Аллахь Тэхьэлам къабзэу хьэжыр хуэфщӏ жызыӏа, Аллахь Тэхьэлэу хьэжыр къабзэу къысхуэфщӏ жызыӏа, ар дыдэм къыбжеӏэ, ягъэ кӏынукъым модрейри влэжьым жеӏэ. Аращи, ахэр зыщхьэщумых. Нэгъуэщӏ зы щапхъэ. Дунеягъэкӏэ зыгуэр къыббгъэдилъхьэну Аллахь Тэхьэлам нэмэз щыпщӏкӏэ духьэ бощӏ, я Аллахь, зыгуэрым сыщыхъумэ, е модэ къызэгъэхъулӏэ жыпӏэурикӏи. Ягъэ кӏыну? Къыхубогъэзэрыхь зыгуэр, къыхуболъхьэ. Ягъэ кӏыну? Гьибадэт щӏалэжьхэм и купщӏэхэм ящыщ зыщ ар, зыгуэр къуигъэхъулӏэну, зыгуэр пщхьэщихыну. Уеблэмэ, истихъарэ нэмэз жиӏэу щыӏэ, мис ар щӏэпщӏыр ауэдэ гуэр е сэлатул хьаджэ жаӏэу зэхэфха, зыгуэр ухуэныкъуэмэ, нэмэз пщӏын жаӏэу зэхэфха. Нэмэз цӏыхум ещӏри, абы ижькӏэ дугьэ хэхауэ щыӏэзи, зыгуэр къохъулӏэну ухуейуэ щытмэ, мис ари ара, ари абы теухуа. Е Цӏыхухэр къыпхуэхъуэхъуэну, муслъымэнхэр къыпхуэхъуэхъуэну, уи цӏэ дахэкӏэ жаӏэну, ауэдэ нет гуэр уиӏэу щытмэ, ари къыхэща нетӏэ Ибрэхьим алейхьиссэлам и хъыбар. Муслъымэнхэр, муслъымэн къабзэхэр, муслъымэн пэжхэм уи цӏэр фӏыкӏэ щыжаӏэм и дей, ар хъер уэ удейкӏэ щытмэ, ахэр зыгуэр къегъэлъагъуэ абы, а уи ӏуэхур Алыхьым дей зэрынэсам и нэщэнэ гуэр мэхъу ар. Абдуллах ибн Рауахьэ гъэзэуатым дэкӏти, жи, цӏыхухэр къыхуэхъуахъуэхэт, жи, узыншэу Алыхьым укъытхуихьыж жаӏэу. Арати, ар имыдэу, хьэуэ, сэ абы сыхуейкъым, сэ фэ дугьэ схуэфщӏым, атӏэ. Сэ лӏыгъэ зесхьауэ си щхьэр абы къыщынэну сыхуей. А сыздэкӏуам икӏи сыщӏалъхьэжу си кхъащхьэм дей зыгуэр кърихьэлӏэу щытмэ, зыгуэр блэкӏыу щытмэ, лӏыгъэ зэрихьа мы цӏыхум дин, дин теухуауэ лӏыгъэ хэлъу дунейм тета къысхужаӏэну сыхуейщ. Ауэдэ къыхощ и хъыбархэм. Мис ар иджы абы зыгуэркӏэ ещхьщ. Ауэ, я Алыхь, псапэ схуэщӏ, я Алыхь, гуэныхьым сыщыхъумэ, гуэныхьыр къысхуэгъэгъу, жиӏэу ищӏу щытмэ цӏыхум зыгуэр, ар а ихлас жыхуэтӏэм ику дыдэм хэтурэ ар абы зэран хуэхъухэ. Иджы мыдрейхэм къыфхуэнауэ щытмэ зыгуэр къару фыкъэдэӏуэну. Къыфхуэна? Мис а Мэккэ дэсахэм я гупсысэкӏэм теухуауэ мыбдежым дей я зэхэтыкӏэ, я дин зехьэкӏэ. Аллахь Тэхьэлэр я фӏэщ хъууэ, абы псори къызэригъэщӏар, езыхьэри хэтыжу къызэригъэщӏар я фӏэщ хъу пэтрэ итӏанэ икӏи зы бгъэдыхьэкӏэ гъэщӏэгъуэн яӏэт. Аллахь Тэхьэлэрэ дэрэ ди зэхуаку зыгуэр дэтын хуей. Дэ Аллахьым зэуэ дылъэӏэсыфыну. Аращи, Алыхьым пэгъунэгъу гуэр дыхуей. Дэ дызыхуейр абы дей нигъэсыжу. Мис ауэдэ гупсысэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, цӏыхухэм я зэхэтыкӏэм ирагъэщхьри, Аллахь Тэхьэлэм дей яхьа. Цӏыхухэм ауэдэу я зэхэтыкӏэр унафэщӏ, пащтыхь, нэгъуэщӏ жыпӏэу щытмэ, занщӏэу бгъэдыхьэфым куэдыр абы. Атӏэ лӏо ящӏэ, зыгуэр бгъэдагъэхьэ. Нэхъ пщӏэ къызыхуащӏын гуэр, нэхъ къызыщыукӏытэн гуэр е къызыщышынэн гуэр зыщ. ӏэджэуи зэхэлъ цӏыхухэм я зэхэтыкӏэ. Ауэ Аллахь Тэхьэлэр абы хуэдэ. Ауэ абы хуагъадэ абыжым икӏи мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ яӏэ хъуа, мис а тхьэнэпцӏхэр къыщӏежьам и щхьэусыгъуэхэм ящыщ зыщ ар. Мис абы ипкъ иткӏэ, мис абдей тӏэкӏу дыкъызытеувыӏэну сыхуейуэ аращ. Ибн Кэсир, рахьимахуллах, и тхылъ Аль-Бидая уан-Нихая жиӏэм. Лӏо абы къикӏ Аль-Бидая уан-Нихая? А? Щӏэдзапӏэ ухыпӏэ жиӏэурэ. Щӏэдзапӏэр дунейр къыщигъэщӏам къыщыщӏэдзауэ, езыр щыпсэуам нэсыхукӏэ тхыдэр къекӏуэкӏахэр, къэхъуахэр итхыжащ. Ауэдэ яӏэу щыта ауэдэ хьэл щӏэныгъэлӏхэм, нэхъ кууэ еджахэм лъэныкъуэ зыбжанэкӏэ щӏэныгъэ хэха мыхъуу, щӏэныгъэ зыбжанэ зыбгъэдэлъхэм я тхыдэ тхыкӏэр мис апхуэдэу щытащ. Иджы абы къыхегъэщ а Хъузагьэ жерикӏи, хьэрып лъэпкъщ ар, нэхъ ипэ дыдэ Йемен лъэныкъуэмкӏэ къикӏыу Мэккэ дэсахэм, мис а Каӏбэм нэхъ зезыхьэу, нэхъ пщӏэ яӏэу абы дэсахэм щыщ. Абы иужькӏэ къатехъукӏыжауэра Къурэйшыр икӏи, иужькӏэ Къурэйшым къаӏэщӏыхьэжауэра Каӏбэр. Мис а Хъузаам илъэс щищ жаӏэ, иныкъуэхэм илъэс щитху жаӏэ, ауэдизкӏэ яӏыгъа абдежым дей унафэщӏу дэса. Ауэ абы я зэманым игъащӏэм къэмыхъуа гуэр, хьэдэгъуэдахэ гуэр къыщыхъуащ. Сыт къэхъуар? Мис абы я нэхъыжьу зы яӏа Амр ибн Лухьэй. Мылъкушхуэ бгъэдэлъу, зэфӏэкӏышхуэ иӏэу ауэдэу щыта Амр ибн Лухьэй. Абы махъшэ тӏощӏым я нэр ирищӏат жаӏэ. Абы къикӏыр хэт ищӏэрэ? Махъшэ тӏощӏым я нэр ирищӏат жаӏэ. Абы къикӏыр Махъшэ 10 000 иӏэурат абы. Махъшэ 10 000 щиӏэкӏэ, хьэрыпхэм я хабзэу щыта зы мин махъшэу зиӏэ нэ къытехуэнкӏэ шынэт ауэдизми, зы махъшэм и нэр ирищӏу щытмэ, нэм щыхъума хъуну къалъытэт. Мыбы дапщэт иӏэр? Тӏощӏ иӏэт. Тӏощӏ, ара тӏощӏ щӏыжиӏэр. Мылъкушхуэ бгъэдэлът хьэж цӏыхухэм щащӏым и дей. Куэдым сэбэп хуэхъуу, мис апхуэдэу махъшэ куэд иукӏрэ иугуэшу, мис апхуэдэу щыта, ауэдэу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ къедаӏуэу, фӏэлӏыкӏ иӏэу, и псалъэр диным хуэдэу, шэригьэтым хуэдэу ягъэуву, Мис ауэдэу щытащ ар. Цӏыхум мылъкушхуэ бгъэдэлъмэ, икӏи къулыкъу бгъэдэлъмэ, ара къызыхэкӏыжыр дэӏуэныгъэ жыхуаӏэр, абы ипкъ иткӏэ къедаӏуэ. Иджы абы ищӏар сыт? Къызодаӏуэ, жери. Зэгуэрым ежьа, жи ар, дэкӏри Мэккэм. Шам лъэныкъуэмкӏэ. Шам лъэныкъуэкӏэ кӏуэри, иджыпсту Урдун, Иордание жыхуаӏэ. Мис а ӏэгъуэблагъэм и дей дэс лъэпкъ гуэрхэм яхуэзащ, мыдей дэс цӏыхухэм яхуэзэр икӏи зыхэтыкӏэ гъэщӏэгъуэн гуэр яӏэу гу ялъита, езыхэм ямыӏэ гуэр. Сыт яӏэтэр? Тхьэнэпцӏ гуэрхэм, мывэ гуэрхэм, нэгъуэщӏхэм, жыг гуэрхэм, зыгуэрхэм къыхэщӏыкӏауэ абыхэм хуэлажьэу, хуэпщылӏу илъэгъуа. Арати, фӏэгъэщӏэгъуэн хъуа, мыбыхэм мыпхуэдэу фабгъэдэт жиӏэу щыщӏэупщӏэм, Мыхэр мис тхьэпэлъытэу диӏэщ, мыбыхэм захудогъазэри абы иужькӏэ уэшх къошх, къытхуошх, ди ӏуэхухэри докӏ, къыжраӏащ. Арати, нтӏэ, мыбыхэм ящыщ зы сэ къызэфт хъунукъэ, жиӏащ. Здэсхьыну, сыкъыздикӏам. Дэри а фэ зэрыфщӏым хуэдэу тщӏынущ, ари къратащ, къыхуэупсахэр. А тхьэнэпцӏхэм ящыщ зы Хубэлкӏэ еджэт. Мис ар Мэккэ къихьри, Каӏбэм и дей щӏигъэуващ, е абы гъунэгъуу игъэуври икӏи мис абдей къыщыщӏидза хьэрыпхэм, мис а Ибрэхьим алейхьиссэлам, Исмаил алейхьиссэлам къахуигъэна дин къабзэм текӏыным. Ар ягу ирихьа мис ауэдэ зыхэтыкӏэ. Абы ипэ хьэрыпхэм зыгуэр ялэжьтэм икӏи зэралэжьтэр Каӏбэм ауэдизкӏэ пщӏэ хуащӏти, щӏыпӏэ щыдэкӏкӏэ а ӏэгъуэблагъэм хьэрэмым и кӏуэцӏкӏэ нывэ дэлъхэм ящыщ зыгуэр къащтэти, жыжьэ кӏуа иужькӏэ а нывэр ягъэтӏылъти абдежым дей къыпакӏухьт, тӏэуаф ящӏт. Ауэ иужькӏэ хьэрэмым къимыкӏами, къикӏами къимыкӏами сыт хуэдэ нывэ ягъэтӏылъти, А нывэм къыпакӏухьу, абы щхьэщэ хуащӏу хъуащ. Ар сэхьабэхэм ящыщ зыми къеӏуэтэж. Джахилие зэманым, жи, гъуэгу дыщытетым и дей нывэ дымыгъуэту щытмэ, моуэ пшахъуэр зыхуэтхусти, жи, мэл, мэлыр абы гъунэгъуу бгъэдэтшэт, шэ тӏэкӏу абдежым дей къэтшт, хэдгъэлъадэти, нэхъ быдэ тщӏыти, абы дыхуэпщылӏт, абы тӏэуаф тщӏыт. Сытымикӏи ауэдэ зыгуэрым а диным хэт дыдэр дауэдми нэгъуэщӏ зыгуэри пщӏы хъууэ къащыхъут. А нывэ дыдэ зыхуэпщылӏ, зыхуэлажьэ жыхуаӏэри икӏи ари ауэдэ зыгуэру абы и купщӏэр ар зэран къазэрыхуэмыхъури, зыри къызэримыкӏри къагурыӏуэ хуэдэу щытт абыхэм. Ауэ итӏани моуэ ялъагъуу Зыгуэрым щхьэщэ гуэр хуащӏыну, моуэ ялъагъуу зыгуэрым зыхуагъэзэн хуейуэ къащыхъут. Абы щытмэ Алыхь Тэхьэлэр жыжьэ, абы дызэхих, абы дыкъилъагъукъым жаӏэу, мис ауэдэ фӏэщхъуныгъэ зэблэша яӏэт. Мыжей къыфхэт фэ иджы. Мыкӏэ диным щыщ, а Ибрэхьим алейхьиссэлам и диным щыщ гуэрхэри къахэнауэ яхэлът абыхэм. Зэблэша хъуауэ щытми, мис а хьэжыр ящӏт, умрэр ящӏт, къурмэн яукӏт, ауэ зыгуэрхэри къыхэзэрыхьт. Псалъэм и хьэтыркӏэ хьэж щащӏым дей тэлбие жиӏэу щыӏэ, лэббейк Аллахумэ лэббейк. Лӏо абы къикӏыр? Я Аллахь, мис сэ укъызэджати, сыкъыппэджэжащ, жиӏэурэ. Мис ар щыжаӏэм дей лэббейк Аллахумэ лэббейк, ла шэрикэ лэкэ жыдоӏэ дэ. Уэ гъусэ уиӏэ, уэ зыра дэ дыкъызыпэджэжар. Ауэ абыхэм лӏот жаӏэтэр. Гъусэ уиӏэм, ауэ ауэ зы закъуэ уиӏэ, жаӏэт. А зы закъуэм зыри хузэфӏэкӏым, а зы закъуэри уэ ууеиж, ауэ абы икӏи пщӏэ худощӏ, жаӏэу зыгуэр къыпагъэувэт. Мис ар щыжаӏэм и дей, Лэббейк Аллахумэ лэббейк, лэббейк ла шэрикэ лэк, жиӏэу адэкӏэ къыпащэнут иджы адрей мыхъунур икӏи, а ла шэрикэ лэк жиӏэм щынэсам и дей, Бегъымбарым алейхи ссалату уэсселам къэд, къэд жиӏэт. Гьукъэдым къикӏыр. Фыкъэувыӏэ абдей фыкъызэтеувыӏэ жиӏэурат. Иджы фыкъэувыӏэж, акӏэ жывмыӏэ жиӏэрт. Арщхьэкӏэ къедаӏуэхэрт. А Гьэмрым мис ар къахахь, къахихьэрикӏи, мис апхуэдэу унэхъуа, ауэ абы и закъуэкъым, мыбы нэгъуэщӏ зыгуэрхэрикӏи ӏэщхэм теухуауэ моду щытын хуей, моду щытын хуей жиӏэу ӏэджэ хабзи къахихьа абы. А Гьэмрым и хъыбар бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и псалъэми къахощыж. Жэхьэнэмэм и кӏуэцӏыр къихуауэ и кӏэтӏийр къилэлу кърилъэфэкӏыу слъэгъуащ, жери. Япэ дыдэ ауэдэ гуэныхь нэхъ хьэдэгъуэдахэ дыдэр хьэрыпхэм къахуэзыхьар ара, ауэдиз гуэныхьыр и пщэ дилъхьэжа а цӏыхум. Мыдрейуэ, мис ар ежьэщ абыжым икӏи, а Нухь алейхи сэлам щыӏа мис а Уэд, Суа, Егъуф, Егьукъ, Нэср жиӏэу Нухь сурэми къыхэщ а мис ахэр икӏи щӏыпӏэ деж щӏэлъщ, ар икӏи къыщӏатӏыкӏыжри икӏи, Ар зытраугуэшауэ щыта хьэрыпхэм. Мыр уэ ууей, мыр уэ ууей жарикӏи, апхуэдэу тхьэ нэпцӏ зырыз яӏэу щыта. Уеблэмэ, унэ къэс тхьэ зырыз, тхьэ нэпцӏ зырыз щӏэту апхуэдэу хъуауэ щыта. Гъуэгум техьэну щытмэ, япэщӏыкӏэ а тхьэ нэпцӏым бгъэдыхьэт, адалъэт, ти, итӏанэ техьэт. Иужь дыдэу унэм щӏэкӏынум арат абы ящӏэр. Къыщыщӏыхьэжым и дейкӏи япэ дыдэ зыбгъэдыхьэр а тхьэ нэпцӏрат. Мис апхуэдэу ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ яӏэу диныр, дин къабзэр Аллаху Тэхьэлам цӏыхухэм къарита, къащритым мис а Сад сурэм дей къыщыкӏуар мис ара, Аджа'ала аль-алихата илахан уахида. Ауэдиз тхьэр Зы тхьэ ищӏа мы къэкӏуам, жари ягъэщӏэгъуа. Мыр хьэдэгъуэдахэщ, ар. Ани езым ящӏэр хьэдэгъуэдахэкъым, атӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къихьа мис а жиӏэр хьэдэгъуэдахэу къалъытэ. Абыкӏэ зыхуэтщӏыжыну хъун нобэ ди дерсыр, ауэ хьэрыпхэм Я мызакъуэу мыдрей лъэпкъхэми абыхэм ещхьу яӏа. Ауэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэм дей дымыкӏуэу дэ езым ди лъэпкъыр къатщтэу щытмэ, дэ ди тхыдэр зытхыжахэм ауэдэ гуэрхэри къыхагъэщ адыгэм. Мис а хэт нэхъ уэ унэхъ ущыгъуазэ си гугъэ, мыр тхьэщ, мыр тхьэщ жаӏэурэкӏэ. Нтӏэ, Псатхьэ, Зекӏуатхьэ, Мэзытхьэ. Нтӏэ, мис ахэр псорикӏи тхьэпэлъытэу, ауэ абы псоми къащхьэщытыжу тхьэ, тхьэшхуэ жаӏэу щыта. Ещхь зыгуэркӏэ мы хьэрыпхэм я зэхэтыкӏэу щытам. Ещхь. Ауэ дэ Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ а бегъымбар алейхи сэлату уэсселам бэлыхь зэрыхагъэтам ещхьу, Ауэдиз бэлыхь хэтаӏым, Алыхьым жиӏэмэ, а диныр мыбы къыщыкӏуам щыгъуэ тыншу лъэныкъуэ ирагъэза, лъэныкъуэ ирагъэзри икӏи ар лъэныкъуэ тыншу щӏезам и щхьэусыгъуэхэм ящыщу къыщӏэкӏынщ а тхьэшхуэ, псоми къащхьэщытыж тхьэшхуэ жыхуаӏэр я фӏэщ хъууэ щыта, мыдрейр тыншу лъэныкъуэ егъэза хъуа. Ара зэкӏэ абы тӏэкӏу нэхъ кууэ тепсэлъыхьыну къыщӏэкӏын дэрс къакӏуэм ноби зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Уа саллаллаху уа саллям аля набийна Мухьэммэд уалхьэмдулиллахи раббил аламин.